Palit ako og tuba. Naman. Tuba ba? Tuba. Ino naman. Tuba og donut. Wala na may doon na. Tulot na. Unsa man di ay imo tinda? Isde. Ha? Da. Isda na lang. Pila kilo imo isda? 20 kilong. Usa ka kilo. Na naman. Usa kilong isda. Nabungkag na nga ako balay dong. Ayada lang na imong bahay dong, ayada. Ayalan dong ay. Ito pa daw puting. Ayo. Maayo. Maayo na das dot. Unsa man dong. Palit ako dong. Unsa man. Palit ako og kanang coke. Kok. Pila imong coke? Ag 20. Sige, usa lang ka buok. Dong Be. Dawata mabuak. Mag-inom ta dong. Yan. Unsa man ato sa sagol. Pepsi, magtagay tang duha. Ano man dong. Kay imo man birthday. O dong. Palit ako dong. Unsa man. Palit ako og buwad. Ato yung sagol. Oh, sumsuman. Sumsuman. Oh. Ali. Dong Be. gawas. Ako sa